väljaminekul Pont Saint Espritist paistab siin kellegi villa. Ja päeva algus on taaskord soe. Ees on Bagnols, sul see. Suur linn on see oma jalakäijate tänavaga. Ja nagu ma näen, siit läheb palvelennu teisegi Santiago de Compostela Merkeli. Kesklinn, täitsa kesklinn. Jalutus kõik kulgeb põhiliselt Viinamaal esitunduste vahel ja seal paistab mingisugune veel üks kindlusküla. Keskpäev pisut läbi, jõuan Conneusse. See siin päris suur kirik või klooster. Ka nagu kloostrimoodi endis või ümbed ringi teha ja uhke põlskaeve ees. Kaujak ja selle asule siis omavalitsusehoone, kuhu ma praegu sattunud olen või jõudnud. Siin tegin shoppingu ja nüüd oma toidukotiga lakab pelle suunas peaaegu 7 kilometrit. Et mis teha seal, lähemal poodi ei ole. Õnneks pakuvad puud vahepeal natuke valju, juba täitsa kuumaks kiskuva päeva eest. Et mõnus laulik ja linnu laul ja mingisugune siriin ja nagu suvi kohe. Uskumatu, hakkangi Lagapelle Masmelonesse kohale jõudma. Et selline liit asule siis Lagapelle ja Masmelone, ma olen rohkem siin Lagapelle servas päris asule keskele, ei lähegi. Maja number 220, pildi järgi esmapilgul paistab õige. Ja nüüd ma pean hakkama vaatama, kuidas ma siia sisse saan. Self-check-in. Tagauks, see tähendab minu korterisse nüüd. Tuo uks oli lukust lahti, võiti oli ees. Ja nüüd väike majatuul, enne kui ma ise olen vaadanud, mis nüüd see on. Käisin elutuba ja kööksin ühes tükis. Ja siin on teine uks. Ja nüüd see... see läheb siis pannituppa. Aga mis see ase on ilmseks see tiiven siis. Ja see on siin tuoletuum. Uue hommik alguses on mul põhjus siis läbi minna, läbi tulla Lagapelle, et Masmelone päris asulast ka keskusest. Pöördamine metsa vahele. Ei selli silt, et kämpid ei lubata, telkid ei lubata, lõketeha ei lubata. Mis pole ka ime, sest metsaalun on väga kuiv. Ehkki täna hommikul pisut mõned piisad isegi on vihma tulnud. Silt teatab jõudmisest ühte eriti keerulise nimega kohta Saint Hippolyte de Montaigu. Ja siin üks Hippolyte on tervitamas ka saabujaid. Tee ei ole kiita, roht tuleks niita. See küll eriti tole tee ei ole, mille suunta app mulle läbimiseks välja pakkus. Õnneks seda ei tohiks pikalt olla. Uuses. Paistab siuke turistikas koht olema.
taaskord siuksed vanad, vanas mingis keskaegses stiilis majad ja kaameratega inimesed. Läbi kesklinna tänava. Ja siin käib miskisugune suuremat sorti laat. Ja kas laupäeva puhul. Plausaki nimeline asuda seal künka otsas. No sellest ma lähen serva pidi mööda, et servast lähekevast riiben. Aga siis see ei lähe. Muidugi, juba tee peale paistavad ära siuksed korralikud varemed. Aupapnee. Ja kui keegi ei saa aru, mis need väravad on, siis siin on kiri ka, et ruutbarjäär, teebarjäär. Aga jalakäijad siiski saavad läbi õnneks. Vot nii kuiv on, et terve suur lai jõgi on ära kuivanud. Aga siit üks jupikene tuleb seda teed mööda astuda. Aga tii on siis see, siis minu lõpsihtkohta tänasise minek. See peaks siis kaaldi jõudagi see hotell olema. Ühtegi silti pole, et hotell prügikastid on, võibolla on siis, et vaatab. Ja oligi õige koht. Vastab siukene Airbnb tüüpi majutus booking.comist. Justest tee ja coffee facilityd asjad. Vastab kene. No täna küll suht pikk päev ees, aga saan teile üsna hilja 7.40, tähendab enda kohta hilja või nende palavate suvepäevade kohta, sest hotelli hommikusöök hakkas, millel ta hakkas ja noh, kõht oli tühi. Aga nüüd siit siis Tionsi tänavatelt liitan välja orienteerud ennast. Ees loomad. Jämesed või? Jooksin ülema. Keegi seal eespool jalutab koeraga nii, et sõidab autoga, siis koer jookseb järele. Montpezat umbes poolel teel, minu tänasel teel. Ja minek läheb sinna, kuhu viit näitab Sommieres. Muidugi mitte kõige otsesemat teed pidi, sest on valim teid, mis ei ole suured sõidu teed, nagu ikka. Mõnus, rahulik ja soe astumine. Et vahepeal suht võpsikus omadega, aga sellises võsas väga alati ei tea, et kus kaas see tee ära lõpeb okast traadi või siis mingisuguse muu traadiga. Jõudsin mingisuguse hobuste koha juurde ja seal oli traadi tees ja peal oli märk, et elektri sees ja mul ei olnud midagi muud üle, kui seal traadide vahelt läbi ronnida. Õnneks tegelikult seal elektrit ikkagi ei olnud. Nagu näha, sain võpsikust välja kohe. Siia linnalisemasse asulasse au järgu on koha nimi ja kui ei oleks pühapäev, siis ma teeksin siin asulas võidukamarsche intermarsche toidupalgi ülastuse, aga üks situatsioon, kus pühapäevad mulle, minu lemmikud ei ole, on see, et kui sa tuled pühapäeva pärast lõunal kuskile asulasse, siis ja kõik toidupalgi on kinni pandud, et täna ja pean oma söögi asjad osaliselt olen kaasa vedanud ja osaliselt pean ostma kuskilt kohvikust, mis on muidugi natuke kallim lõbu. No õnneks Intermarche kõrval see pitsakoht oli lahti
ja see oli tegelikult üllatavalt mõistlike hindadega. Et ma küll ei vaadanud, palju see pitsa üksi maksis, sest ma ostsin seal Coca-Colat ja mahla ja värki ka. Aga kokku arve tuli 17 eurot, nii et väga hästi sain. See on ikka midagi muud kui turistikas kohas söögikoht. Et tavaliste inimeste kohtades, kus turisti vähem, seal on ikkagi mõistlikumad hinnad. Ville. Jälle üks nimi, mis mida annab välja öelda. Ville. Kuidas ta on? Okei. Ja siit otse kindluse väravest sisse. Kindluse taga on linn. Sihtpunkt silme ees. Somierese päris servas, et täna ma sinna sisse otseselt ei jõua. Aga siin sellel tänaval. Jõudsin oma ruumi sisse, taas väikene seiklus. All kõik uksed olid kinni, ma ei saanud kädu, mis see õige uks on. Aga siis ühed inimesed tulid välja, mina lipsesin siia hotelli sisse ja ajasin retseptsiooni inimese välja, et teen open reception, et ukse peal oli kirjas, et 14.00 ala tund aga tagasi oleks pidanud avatama. Aga ruumis kedagi polnud, siis sain mehe kätte ja ta näitas mulle kõik ära. Läbi Sommierese. Et täna sain hoopis hilise starti. Ühe ligi 30 kilometrise matka kohta, kell on 8.09. Juhtus nimelt siukene pisukene äpaldus, et hommikul ma ei leidnud oma hotelli ukse kaarti ülesse. Ja otsisin, et kus on. Ja kõige võimatumasse kohta poodi madratsi alla oli ta kuidagi saanud. Et selle otsimisega läks veid saega ja siis oli hommikusöök ka. Hommikusöök oli suures tühjas saalis. Mitte kedagi teist peale minu seal ei olnud ja oli nagu täielik ise teenindus. Et siukene kogemus. Aga siit natukene vaateid. Kastri ees. Tänasest päevast poolastumist tehtud ja tuli see mööda läbi või mööda väiksematest asulatest. Aegajalt sai viinamalju nokitud ning nüüd siit edasi läheb pigem linnaline astumine, see tähendab, et üks asula tuleb teise järel. Montpellier, jõudsin Montpellieri ja suundun hotellide piirkonda. Tegemist on siis Nizza ja Marseille kõrval ühe kolmanda suure Lõuna-Prantsusmaa vahemereäärse linna ja kuulalt linnaga. Päris vahemereäärse nüüd ei asu, et sinna vahemereni peaks veel mingi 10 kitti olema. Aga noh, sisuliselt. Ja jõudsingi sihtpunkti. Hotelli ja siia ma jään nüüd 8-9, sest makatud on palju pikalt ja valavalt. Ja nüüd väikene siis puhkus Residents Hotellis Sun City ja siin on isegi kõiginurk olemas. Teen alustuseks ühe väikese tiiru Montpellieri linna peal hommikul, enne kui palavaks läheb ja aeg pärast lõunal basseini äärde kobida. Kirjade järgi kaardil on tegemist Montpellieri kindlusega. Ja jõudsin parki siin ees. See on bassin du Mars.
tea, miks seda maasiibusseiniks nimetatakse või tähendab see midagi muud. Montpellier Aases en Pantsmolts pool la France ei saa aru. Ilmselt mingisugune memoriaal. Ja otse keskväljakule, siin vasakul on turistipõtk aga. Jah, uhked hooned, uhked hooned. Ees peaks nüüd paistma see uhke hoone. Este Pierre katedraal. Ja Triumfikaar. Kõik autod ja ratturid, kes sealt kesklinnast välja sõidavad, saavad Triumfikaale alt läbi tulla. Siin siis Lapsanik kivis. Poolringi või ringikujuline isegi vaateplatform. Siin on üks silt ka. Kirjad näha, et mis kus on. Alates sealt Este piiri katedraalist kuni teisele poole välja. Siin mingisugune Rooma sild. Igavesti suur. Ja saab teistlingi ära jalutada. Ja kitsad tänavad. Lõpuks siis basseini alal. Sõike normaalne passeid, üsna soe, aga mitte liiga palav vesi.